kukosa maendeleo yetu ni kukua sisi tumeishi katika opposition miaka yetu yote, na sasa after kurealize sisi kama wakaaji wa Makema tumejitokeza bila kutumwa na mtu yeyote, tuitishe maendeleo yetu na tuunganike pamoja na serikali yetu. Juu tumekuja kuona sisi wenyewe tunaendelea kuteseka, tunaendelea kuachiliwa nyuma kwa sababu sisi hatujawahi unganika na serikali yetu. Sasa hivi sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja nao. Ukiangalia katika sehemu zingine tunaona wakaaji wa areas zingine wako na maji, wako na barabara ambazo ni sawa, lakini sisi hapa tumekuwa barabara zetu kukinyesha tu kidogo tumekwama. Tumekuwa pia lazima uende na mtungi ukatafute maji mbali. Kwa hivyo hizi ni moja yazo ya zile mambo tumeona sisi tumeachiriwa juu sisi tumejitenga.